suci toto ralutina ratanai salele kodi hasia mano pahor barma bolum tusi tulo mori rohanai bahwa mabawar dosa onmi dapoton madapoton Tuhani jala sai pajono ma diri tusi du Tuhan Jehovah debata kai pasang ma gowarnai asada pok martua hodisi pahomai pana hapor sea onmi pahomai pahoi nambe onmi aham martua mahodi molumi nambe di surga sai toto pahomai marma madapoton Tuhani jala sai pajono ma diri tusi tu Tuhan Jehovah debata tai pasang apa goardai asal pot martua hodisi pahot masai pahot ma hapor sea onmi pahot masai pahot ma nampe makirimonmi asal saut martua maholi molumi nampe di surga sai totong sai totong. Oke.